Karibu na ndo mwanchumo hirilea asomoroberio bwege ikaro anena hasebuna na ote keke kinge mutu inkura na twinga sigi karo anena sto kwanira mwanare getoburai bobo women rep hasi county ya Kisii ilitkulia lero ni gwabarai bakagera ko bababire kurende sebitango bitaringe kunyalikana omwe musyo mochore Dolphin Bwali oyo ringe wikirana gasigi kare kiga ni gabwatirani wake ase kurende Rebecca ya tichi wina kulige kerogo kyobo women rep ase county ya Kisii anyalire kawe ikerana haigaime ye studio nyerabone gekareke go mwancho mulkirelia noro yo mobo hanena sura sange birangere byao wetrase namba yesimi ya 0726447367 Facebook Facebook na boigo YouTube. Karibu sana Rebecca. Asumondo lyo takomaiti. Nyari kumukwanira. Wongu mukwanira. Mwancho murigere. Yes. Mwancho murigere na bakwande boirira bya. Nte nkoro ku Honorable Rebecca Nyatichi Bosire. Honorable Rebecca Nyatichi Bosire. No mukaji o daraja 2 kitu cha South. Naende buonere bonchari kuligeke kero kyabangi na Kisii County. Tegete mu support ngende mbaletere bintu. Iri bitarale tunaba women baba bere konyora kurumega. Bintu kibi byota ochiko balentere bintu kibi. Kibaza cyanga mwancho murigere na kibaza cyanga fu abange banya konyora. Kira jungana kubaletera ngenishwe transparency. Amangana scholarship asabane ro kaba bari nidi bari ci polytechnic na biwango bi awao nebintu bine. Chipads. Okay. Chipads ci abana jike chiskuru cyonse bitubune. Okay. Yesi anana nkiki kya gusugumire kulige kerugo kyobo women rep we county ya Kisii. Inje bunande gana sugume tune chigenzi. Sengenjo chigenzi we felt that there is a gap. Imuna chi youth yani we are nowhere to be seen. Yani tutaki bana siasa bare gocha watu tumie ntuga sitro campaign. Mwana siasa wendo ire kerogo and no etargo tuinyora. No gasi ya tu promise targo tu abatu achi hand out. Bone kagara chigenzi chigansu ko chigateba no ena imuna toroche no iseine. Kyaro kwa biro murai kuruore primary university kwa biro murai kwa bire vocal address issues chigo sumbwa abantu no edaraja ntu agubegete chiro ukabe elected youth representative gakorega sengia bana bagansukuma na indo women repo bakan trust kyara bagoteba nga ebo nabo nkonyara ukorega seri eri bategete nkore bona kyagerete bagansukuma bagandinga tenene kerugeke tokwa chikura aba jigency cia Kisii County ngwira mbya mono aso contrast negasi yegasiero tiga bate aba mama baba nini baba okoro baba ngechikura chikuba korregas nya teaching che koboriga nyirabuna iwacho retuno murai wabasai daraja 2 nyirabuna ene county engima okori gichikura roche no chikonyara wekerani aba 90 bonsi na mbali bakare binyoroime ono maito burai bwo chakera no nyomba so muigori ore na mukao ida tutebuna ya sore na mukao na abana burai bwo chakera nyomba gari ona ekwege siri ni nona iyo capacity ano yare wikera ona was trusted ese ekwege siri ni ngakore gasengia doesn't matter nebe ekwende county ngima abongo nyara okore gas okay nari ya mageni ora chikolenta ebintu ngo chikoleta ne binte binge number 1 ebintu byasumire sana chi youths amangana ya ye chinyasore mangana ya maru ne bintu bine amangana ya sumire chi youths chinyinge sana yagere chi youths chinyinge cyarenge empower cyagete college cyagete university kiresi kugega bosaigo kisirete bosaigo cyutsinyinge cyasirire munabono kitu cyaje South. I'm sorry to say so ebijane binge byasirire gutokana na madawa ya kulevya amaruwa aitira banta bange bijane binge ayunta ariko Roma ete women rep na bare no muyigo mama bwene to bintu bunebi address issues ekinga kitokora to konya mangana ona issue ndangane guto address nje ningo chakoreta rehabilitation center link up abantu kurungumbu na batani bali ndajiko create good friendship ndete rehabilitation center ere chiko konye vijana ebi byasuira konywa marubo tino
baswe baye make sure babire empowered amanyire carpentry mashodari kwagacha chikosi chama uko elinde yani babere mabafundishu baba advised no abale babwate mental health challenges to baletera abantu bali bagocha ba advice baba encourage elinde barabuna baokora iyo tukene ngocha kureta bono muna mangana gender based violence abiri goro sana ayoko nyora mostly aba woman rape usaba abaraya basibato chorete gusia mariko kwanera gender based violence yabire eshida sana gega okeka account yetu ya gusimara wigu mwana getu idare petigu osirire mara umongena gete ni bona mangana gender based violence nangocha kurigimi isibuna nkunya cab abantu abakora mangana make sure bayimokiri watu nafuatilie case yeku kabisa buri woman rape kyara bono abantu abakorera ugo bona abantu bane make sure nafuatirire abantu abayimokiri watu umuntu yo masabu example tari seri ringa umuntu gose umwana ore pro umuntu getore prominent gose gwata kibesa oyenda akawanga kibesa otibu ono ko chako make sure kire kyafuatirire bali bayimokiri bakorera ibintu bune chukuri bayimokiri watu alafu na abana bali bakorera ugo torigi means buna bakonyeka nyura ibika tukunyara gwikirani obokorero biga hane no bogatena ikone kibikoro biga ngo erabire nakiro chikone kibuna umwana inji uri kinyoro ime kabisa omanyire lichiko likobwati amangana yarenge tugatekiranse ona gatongo kora ucha gutwara abantu bane mbegete kere ward across Kisii County chiwo tubwate around 47 ndeka abantu batenere toro chi coordinators chiko coordinate amangana chiko soemia abantu abungu toko baira chi seminar to basometi igoro ya mangana iboro bagocha bakora sensitize community igoro ya mangana ine community manye nakego kora kore kwerendu wa mangana ntichi nkobori na korre kuwikira na semisangirikano muyo go sponsor ne na se morobere yo kurigi chikura nje bunande gatimbo ati sponsor inje ngo sponsor ngustra kere kenkonyora ama business lady makarankon kere kenkonyora akingo ngubwata na sponsor nakyo nenda buyabona mwancho morigere binangwende sikogari bama eteka nje no mwana omukega kitimbo ati buyeyigo bari gonzo mwabona mu understand bekana muko batebande ga kitimbo ati kene nje ngo sponsor kimbo ati ono mwanse go sponsor na yabo yoro kwara ko ngaine risikogari tiankane rero ondo mwanse go sponsor jibeka ngo sponsor bunandega kisa kine kwanyora abaminto ose omwanchione abago sponsor akaka lakini abantu bando bonse gafite ngo sponsor mwigo lionero ngo sponsor sometimes my big up to my mom era konya makanda jago ku Margaret Robino sana ngo nyare keria ko nyonere kurwa samakara lakini abantu abandi siko gaiga onete ngo sponsor mo ngainu. Okay, asante. Alene nakiro chuko horai borabisi bono Ura ibara afisi bono iga nobo kongubore senge njobono bora yobo yani ibintu bya kongire ono roche igere no amafuta munabete agakina ligo lya chire igoro abantu bakora kwandamana abande bagayitu baga nene nyatije nakubuli borabisi bobo imenje kuboniga ero rabisi boniga bona kabo bisiara lyango sere ingiwete uchire kubulyo kero kyobo MP liboncha yes na rali yekiranira abananji nerore ororo lakini bono buna chire kubuli kero kyobo MP boncha bona focus tina boncha bona se myake yetigarete eto amebege to bisi aba chi constituency chinde kurate se katolisa nje bono uchire ku focus na boncha konyora bona ebire no yare gukora bikebi bono biyasinye se nje bono chire boncha bono toro chiga kwa focus na mbiri bibike bono tutai for instance tino chikende kyara bona bangina ba complaint basianga fubanya konyora ibintu neminga by the way bitarakuru alafu kwa makonyora there is woman rape sata maiti boundary there is no balanced regional development yani ago focus tuta for example nonye for example mo MP for example are one term mo MP or two term yani no akorega sasa baba wa one term barabi oba despise ono mato muigodi asinyomba kero kwa nyoru mwana naro komnyoka naro romo mwenu waka esene rogo balance tori kwangoyo nga bono no MP obere for example one term bono nyamba ro sabare two term bono wa affect bono kobo okora magendro go favor nga kobo for example ore serikali watiga abandi siko yetali buja ikere kero kyo umane abantu bakwete mbos p abos chi constituency cyose bonete kwensure balanced regional development
twengereria asigete otiga abandisi kubona bakwira ndamuna bona abange bakoteba mumane mtanya kitu chache no tunonara matanga yo mu MC sense word tiga leta mam rest in peace no narenge gari sense word abantu babara gotanga mumane mtanya wikoro abangu iwane ngora endaro kego kuba kwenda kegogi otiga chi word chinde bono like inere shida. Okay. Jisumo njomo ligereria niko tokendete nege karo anana setu kwanira engane ringeto burai bobo women rep we county ya Kisii aseri tukulera ronden Rebecca Nyatichi yokulige kirgo kyobo women rep irabona noro yo mobo gege kare keiga asuranya nikugusanga munenche wetrasi namba ya 0726447367 getembe ti Facebook na boigo YouTube ibori keligo bwate gochi ase Nyatichi ngwa chore tunguna omurai baba sana ndalia jaiga wekiraniti anene no nyeto gatena eligion ya inenge ndalia wekiraniti abana nje eligion ya inenge na rete youth samo tukarose kembe ko ku gift youth group ebutu twaro kore biashara twena na chilons chigatwene bo kore biashara abantu bari twara kembe ku they were established by the way ki biashara na wana mumroyo mona aroro usira ku vince orenge artist twaro go support sana chi youth maka tukaimoka regoro alafu naende na supported abasani baro youth bari gotera bakoroku KT family kaba support bakaenda bakarusia matero nabande alafu nekyo mengero gekoroku Sultan youth group ujinubia gari kene mixture yaba ya nubi bes abagere nabagusi eko chicho chire gari next to Zespa chicho echo cha beta bundle for long cha ninge chinchafu cha ninge chimchara gutumeka kababwate si abona babwate si bakabwata bakakoroji chuchu chikarabase bonega source of income sangere bare chibesa nebintu binde binga gakonya abachiuts chikanyora mabaga gabwate gakonya bangina sibabwate shida by the way na ninge voice yabo na manyina baraye na ukambene ndi baraye ngakiyo abona ari kwenda kinaro kwenda na tebya baraye na bakonya no before chake ambition yo kubule mu mandrep na nate for example no kibage na mutega kikaba nginda be scholarship ka mwana ye scholarship na kwa ner obakonya muna bana baro kudaraja gari bairuchi scholarship agusoma bose ibintu bune na kora na kiko babangena daraja gari by the way but ninche batege tembo mu mandrep nchiko kenda kubakonya mama ete mna ngokore ibintu nende tinimokoro tininkondi. Okay. Na kiurachi kwene kibuna kubwatira nore na bara yani na bajumbe kegere wate no yorora bisi niga kwenda sibali bale tutamu ayina kiura ne kibuna abajumba abaiga kianda kubwatira nore na barabu anena sugikirania mugendera hase jibongo cha ono kerwa iruchi kura bno mu umanda buna njimna unja kwa chikura tingo cha kuengera ringa by the way of course you can't keep president yes because it is our president lakini siko cha kuengera nga intete koba but you are not supposed to be a flower girl if you are elected and a flower girl are the same sentence no still te ora akore be elected ochiko represent abantu ngotete wipendekeza obendi too low elindo konyi because not elected mandate ya ye kwende oyo ore igoro maybe ne boss ose president ama tenge mtomiro bwene takwe taras mo bendi longa kabisa kanyoro chifeva tari favor wo chikori aibonore uno mo chakobe elected kucha ko make sure na bire neutral ko raba ntegas bonso kucha ko tege room 190 nere ngo tegera kiria ntebiri na ira go chibosio erinde bitotonyore alafu ngeni shuwe na tware yani kerongo kwana mate umuntu wone rusa rikeregenda na kwana mangana amaya no abarayiro kabaraye basacho mate abasacha na baitoto basigete nemetuye nyomba wikabasikwe ese nero kwanda basato kwenda wacha kunya ko embarrassing ayo we can no kimwate issue no monto na kwana nero bisiya ngora igo yani ngeni shuwe relationship to bwate naba abarayi bande neba no mu MC na kero monto nengi ya neba no mugava kera abantu abakuwaku one on hand. Okay. Mitijuwa chire kusema kuligicinga ki tarolire bikorwa yabasubati abange bagusiri amage mabo cinga ki bakwibura se kinyagitari nabigo nebikoro byo kunereriwa bigendetse comment kana mono anana abagusi gusaba raye abasubati na inwa asubwamo ndora baramo bwesoki ugo kwanirengane yika anene kusema konyisuguma enyo rubuto buri baranyore amajiwa maya. By the way buna barayi abasibati mbaro bakibake to isokiri amangana buna by the way ndio tanja koroko nyono emitando togokeme by the way sometimes
Sisa chinde nchiro konyora tugutumie mitanda ibe ngwikira konyora tugutumie mitanda twakemege tendo twatenge getende kenekebe twereke bicho muna nchana mabere ngutumie mutandao nenkuiloka Facebook Rebecca Nyatichibosire na bere ngutumie mutandao ukemea mangana aya gutumia TikTok na mpaka chiza chinde kwa underground nafuatilie bintu it maybe tariko batu anene muno mitandao mbaro babwate chisimi chiri sari mitandao na kimokwene kina banyorire nganiye abata bwate simi cha mitandao ikaro kwende function abon kwa light incident yeyu na kwa nese ground na resa obose nena no bose miga yes no chiskuru kana ngweta na nkwarera abana na barisa na batebye mangana aya natebuna chi youth na bakwirenda baya avoid botuko gutara botuko wa avoid chi places chire binuchu batara para sabantu bare wa avoid mangana buna mangana agenda based violence na as an individual ubonete kuri neba no mwana weta segete yani like wekenga mapema before bintebi wekere okay yesi urucha baraja bachorira basaye wekeranira amagendera lya ganeri anene gintokera omugusio moyo gochora bunayo musaye abasaye mbaro bakoriga siro chikana bakora mangana maya una baba barerinda mwana inji baba bedu nisifuna abuna bare vocal ba address issues to affect mwana common mwana inji una babo wino babo Anton Kibagendi abantu bunaba babo abanta bange babiri bakora mangana bare grand bagoteba mangana chichire chira abantu bagwetera bagoteye president bakorere buya tie kubanyanyasa ntubaroje nana tubaroje abere voko bagotebe kembo bekere kembo yakere bagoteye president yakene twarore abekegori ekenene gotema bari baro bagotema bake lakini mostly abandi okonyora bagokira batete kuri gimonto mangana lakini youths by the way bare fearless bagoteba gochiari abo gusimbere ngabasaye bachorira gusi abasaye nabange bachorira barabya for example tubwate asobo MCA tubwate ubujumbe yes sawa asobo chumbe tubwate na Anton Kibagendi tubwate Silvanus Yosoro tubwate Jafet abune youth of course youth nchiroro chire voka mangana ya gukwana mangana na nchiroro chegemete guchi eserikali njiri gukwana mangana abana nchi bako ategetago ki boss ya unere shida tubwate nchiro ono chiyutse tari ngambosi baroro bakena barabu bare stage lakini abange babo twabaro bare voko bakorega singia lakiko gara na nchi bantu basubune youth chiko bakorega gas kirugi kigana abange sana mwesokire uroche no chiko banyara ngikyagara ntabanyare mimi najiamini I'm able and willing kyagara bono nchege ntona chitenga manya by the way ntaobwe chikura chire ground nene ntekia buna nko gende ground bari ba uskanete no kende events chinde chionse ko batebya banga a chance bari kontra chance kana tete gukwana na kwana itetea so long asimbo ato monungu itetea nene ko tebya abantu ama onane nekere gento nekere nonde nabantu kera chisa nene gato kwana nabantu by the way na third mono by the way do trasinga na third mono by the way na wira abantu abange bari babwata chibesa siasa sometimes no twara chibesa ne strategy no kore bintu byao mone strategy mbwate abato compete na barabu baro chereta mabera cyagara bono asina ikeire bari konke ina chagete kingobwete lakini bono naremi na naremi na richo ko bagwasi bono bari kuchikonke tigaba bamende chinguru lakini mama county ni mjamo asante sana yes intoroje buna ingini yegwangende kwenye suguma senchira ayo gwikirano yes hai Nyatichi ntoroje mono anene ngisemo kiole nsemo kiole nchenda smart yani ono gaki toruitera nchenda smart yang matyangi ngo support jembi levels in matyangi relationship agago chakuire kero yani achaire kero kuto tuike state house atwe bintu sengencho yani aro chikende o kurumega buna aro kore bintu ntoroje bara yabange anene ayo mogote aba women rep para sensemo ya matyangi emoko ebere kororo elimo gusia barora mabera of course why lie you know me I call us pedas like abantu bangancherete baroro bakwebere kororo bategete yani sympathy ko nga babere kamatiangi anyore chikura lakini mone ngento nachire konyora komo ni mwananchi obono tali buno yokale baroje nga nyarebe na nyarebe kwebere mna nje by the way
yori tore na to be function to konra kinenge no ina matiani na chitaba na ndangereti by the way I appreciate sana Mheshimiwa Matiang'i na ndangereti batabangu mwana wako mnyoka munene akatuma batu bakandangena ngakwa na nere tokora muna to kwanete akanteminyoke ground ngana cha support jengo buri kuru chama ya Jubilee by the way na ma eteni inde ground jena mutanje ko korega asi tara sabato tare naye wana baroro barabu no function batete bikarazange nere ba kuchibicha nere njeni moyo kadage tu nere iri ndangereti nere ndangereti njete to korega sia ne ground abantu bari bakumugwatete koti baroje kai no naye no baroje tete ko bataja kama mbarabyaba kama wanaichi na rocha abantabu abantu baroro bagwatete koti no nye ground bari koroka na buja batete beguru na onyo chira sekete no bari njengo by the way no abantu kama wanaichi na bagote njengo tara kubona bona narenga sense wodi amatangari inaenda kubwana facility mese ko na pikipiki kama wanaichi na baetega ki nini monjo morigereri no ni numukora muri nango tanankori ne pikipiki ari gari ono kimbo basogotigo mutako imi na nje monge kure okay natijiri boli ndirango ko boli boli ya raisa kulinu etiquette no gendere go support Jubilee nse kulinu ngakiwa nominate okay mwenda nomination wakunze no gendere go bwatsi Jubilee ona ngende teko washwa Jubilee ticket ni chenkwewe kyagara bono na rigere umaze gerege dokiama hizo rigere yela ina apueyu jenzira bana ngiriti Matiang'i ache kuburi chikura to be sincere wano gaki barabeka kurugoro gari ba macho abagaka youth we kaba turigere space wona ya rochika rochika ine woneka ne ya human rep wano bona gari governor youth no rura biku governor oroncho kuburi chikura youth no rura ayo senator obvious tote nonye mama imaga kuburi you know sure bet alafu tunaocha deputy mabeka yutoro baso yutoro roro chwaraso tara isokyo ro revoko alafu tunaocha nini woman rep agency Rebecca Nyatichi aso esabwe yoso agency begati oro age kibara beka no na yoro chino chigenzi no chanto meteng nchikuboli chikura nchi anje chitigwisko enyameba gutotigwisko ikambe mabu balance yuebo resele napwe wonaye manyanga ticket ya Jubilee Rebecca Nyatichi okay yes amoncho muligeria no togendete ne gikaro ana hamangana ringete obo rai bobo wimenepo we county ya Kisii na tukula lero nigonda monere Rebecca Nyatichi oyo kulige kirogo kyobo wimenepo we county ya Kisii kenda kusanga birangeri byo nabayigo ibolikeli gubwate gochie asale to SMS akesimi witrase namba yesimi ya 0726 447367 getembeti Facebook na boigo YouTube tunyoro mutima komoke tukirana tugende nege karasinchira yobwikira ine kwabirgo kolya roadshow track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience niyemo y'ubungenjo bunde kwabirgo kolya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch ose emisangerekano ya gisiasa brand activation ose emisangerekano ya cooperative egatiye ci roadshow chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwate libagariya eyekerero nabwigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eyogiriya nigo liriya kegema ediri chunjukire irigo kwana nechinguru nabwigo likira bantabange nigo bwate ci DJ Janjere ci MC nabwigo track yana boko jitumika asobokorera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amuneje county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street ndeyonsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimu gwetera namba 0704765412 nyora chitrake chika eldio oikera bantabange
Musungu Medical Center igo babwate obokoreri aho buno mbabwate pharmacy iyo bwate amariogo onsi mbabwate lab department ase bakolingoria amarwire au babwate obokoreri bwa ICU ule bwa theater guse radiology mbabwate obokoreri bwa oncology ukora bari dialysis mbabwate emergency wing na wigo amarigani abuna yeguru asibo igo babwate maternity wing igati obukoreri bundo bunge nigo bagotoka sebara ya Kisii, Kisumu, Migori imeyumuchiriga Omusungu asamange bakeresi migwetera sechi namba chabo 0111964576 gose 0742328552. Karibu nainde homonchomo rigere hasomoro bwege karo nena seri tukuri rero tugende tukukwanira mangana ringete uburayi bw'ubwimenyerepo bwe county ya Kisii itukuri rero inda muno yo kurige kiroge kyo Rebecca Tichi oyane no gwendera kweyakira ekoko bunenjire yemo yokone kibuna kurwanira re ekiroge kyo yes nabo gusanga muno nchigutira sinamba yesi 0726447367 tembeti Facebook na boigo YouTube akesimi tume SMS ilo nyari gukuru ribori iriago Nyatichi narai gukuru ku Jasper Maina former Kisii municipality boda munyakirugo agotebona mboleringo Nyatichi ningo akokoboko asekirugo Kivu Gavana county ya Kisii awa gavana torujinjene smart yanyu inganye tembangu tote for example bano tubwate machogu tubwate mu maima isokiri nkobori yari tubwate maybe amingo magara orionde na indo isokiri bono ora korwa setimwe ori barabeke bune kwende candidate ya yobo governor nerengo support lakini asibone igo yoro kwanire kabisa ndoche machogu ero kokobako usingete no nyolire lichibiriago akoro kuchenifanya kurudera Viv Nairobi agamotena utayingo naraliaya abekirete abananchi gwetatiga ayungafu nabaiga ayande wakwanira naraliaya iga ayande ni girl child by the way otero mochando monene bali bare school abanafunzi students wana konyora mwana wote familia ntaka epadi ne shida epadi ya gero tigaraka mago cha kwenda litkolinde cyara tabwati mini tari kuba atari comfortable school wano ngo cha kweni shwa chipads chekire chi school kere school nene gwena nuchire kero mwana anyore chipadi echi jete se mirango ya meko chichikuoni kero mwana anyore chipads echi school chimokonya egendo kende ngeni shwe health sector ngeni shwe by the way chi dispensary cheito okora by the way ngokora overseas man chi dispensary cheito chinyekitari cheito chionse ngakichire obo koriru no bujabore mali manye ngaki yani abasibate abakogenda mali roka bakwenda kuibora environment yeregali nko ba favor ebintu bunebyo ngeni shwe by the mental health chi utsinchiro konyora moso chinyingi chigwetera mangana amange konyora chinde chi commit suicide imfuatiria mangana ayo beka abante grand assistance youth borobuna bakwando issues bintu bunebyo bayiso ya samangana yo botindu alafu ne kwenda mangana ya mache ngensho mache equal distribution ne bisimo byare mirukera award kere award ya nyatari award ya nyorenga award ya nyore tana mucha kubucha koruga kere award ya nyore gesima at least ebisimo byare mirukera sakere chi school weta ne bintu binda ya tichi nikyo kwane kibuna ndo chikuru wanchage testora kwanira abantu bwate bali bamenyate no bolema nakira chikweneki abantu ababwate disability goja kwenishwa abanyorere chisi nini bintu biri biko support roka batari kunyara gutara chi wheelchair so sinyor chi wheelchair mbaretere nebintu binde aba batari kuyigumba mbaretere hearing aid
bali bare bipofu. By the way, actually nikorete course on top of that ono toro chini bote experience kya nikorete course ya special needs. I know what special needs alafu na inde above that ndote kucha ukora. By the way erinde manye karibu no woman rep oletera mabadiliko gusige ndote kucha koleta mono senior school ntubwati ya senior school ya nini visual impaired abantu bali bare batari korora bare blind tubwati senior school gega gusibu yaigo una chikaunti chini nyeni shwe mfuatirie school itunye twarega yakonyera abana abuga angega. Akoro ku Francis Manyura ku South Mugirango agotena na dado yumbi yale tigasuke bosio lakini nabonete wikirana asi abana inchi bali bali binyura. Asante. Ki tugusuke bosio nyatiche ngoboli anene kiora kwa nero burayi wense anena mangana alengetu mwana inchi nakiora chikwanaki Burayi wense kubwaterana weka ingocha kuba mu woman rep kambwaterana no murayi wense ende tokore endete amagendero tari ngamo sasima tubwaterana rende kyaga na beta kiyu tubwaterana ndete amagendero se county yeito make sure bokore no buyabore kurwa sinya gitari kuruti skuru kerase na biri bikoretu une ibintu biri bikucyanyansa common mwananchi munabona chi finance bill ye ibintu bunebi mbwate mbagenest ngo bavoko gotebye mwananchi ngentekeneke beti gatokana mbe voko ko batebi kerikerekia nabate kerekerekebe nabate rende nasikiza nategerekere barategete. Okay, asante sana anene nokwanire amangana rengete uchumi yense by the way bone gasto ikeire chumi ya birembe abantu bari muri abago to kwanega maroro bakoraranja ono roche bunabona mafuta ya pande terigori tarira nanse buja ono buna transport yere igoro kunyora distance yake gotebigu 70 bagote amafuta ya pande nebone ebibi yagerire no product chigo chechiro chiko ni wana magorigo ono tote for example to kuruga mpaka Nairobi no nyoro kutumia 1500 ya mentire 2000 and above 2500 ono mto yoro koneta chipa gosene chianga kuru Nairobi tago chio ndigo lili arekord wikamente bono umukobo ni mwananchi tuumire sana uchumi ya birembe ebinto bire igoro kerege ko ba tax bako musani ona naro kugora mbako bari mwete stamp duty ko bari tax hani kerege tax everything tax everywhere tax here ebinto by the way byagera uchumi ya birembe mwananchi tago kiru bono tete ko tayibari barange na Ruto yo mo bo Dolphin bwari obwa ko interview 90 bana bamotebi gaki ese taringiya aro sia mangana taringa ira nene lego tosabara ndenga tutam ga igatokorera utonyanyasa extrajudicial killing chabiri gono na no abantu ekuri kebao kubagwita abduction chabe ne bintu bindi. Okay, yeso manjomo likira sangamo na nje wetera namba ya simu ya 0726447367 Etembe TV Facebook na boigo YouTube nyirabona chinkwa na chia yanyatichi njibwati wa matebondo bwense negeta senekiga akia getembe isimchiki abana nchi bantire ogoserwa rocha ino jubeti muri tena wati nengo by the way mwananchi osahi uchakire kongaini by the way umate bintu biro tokora bya maiso ririkare oserwa kora ukware gotongaina twakero murayo mobechikura kire bananchi bachakire korro umate ogosero ko by the way mwananchi sikomo mwancho morigereri manyango ogosero kero montako ogosera ogosere no nyore ngo murayo kwa mocho to ubwempi osekende walire para gochinda yao bono ogosero ko abananchi nabo agwancho mosere lakini utumia kitari gutumianda utumia akiri ochoro murayo uri ategete fone sa turigereri ubuna nyamira asinkororera sinkororanga ningetio morero nyamira gari roro chimna chindege chiete to cha UDA kandi tiba UDA roro bagasera butuko mugaso batari korara baboyo bagosera mwempina roro ori gosera agosera mpaka butuko ngwete agochagiga nyomba omwana karo obaramba ko umwana abantu bali baroro nabake ngwerere osere rugweru lakini gereri aba bakanditi aba martianga basere tino ene shiri bali bakali chibesa lakini bagatumia akiri bagachora barayi bali bategete uragende buneko nakiye kongomo like nabari baroro babere bagochoro abantu amba manyete ono mbamete kaki boro ngwaso njene youth mbwadi inga ingo chikuyiba go senkore binte benchi ko basera mbamanyete kaki ni mayete ngamba chabange chikura ingenda to ukwana na bara biringo temande biribikango kora bange chikura. Okay, Facebook gaiga hakoro kunere otiso murata babu
Huyo mwanadada namjua sana, ni mama mpole sana, anakupenda saidi na unapenda kusaidia wanyonge. Wow. Ako tu sawa, tunamwambia tembebu basi nyamache, tunampenda sana. Asante sana. Okay, yesi anene tukwanira mangana alengete nyumba aneno go nyumba mbaba tena murayete karura sigete taliko ira nororo nande ono tuligia ngaho uroche engane yega yabiru mojando asorongorwa gusi yabiru mojando lakini omate na tuligiri yo nyombobo ono tali bobe tuligiri ringa wono botote farza no seneta una mama imare seneta noroche kunare boko awadress issues ono enyombeye nabo yasesereti muntu rero yo gwete kuruoro netaya naende gochigari maybe na agende gochoru maybe ono tutige buna bono mama ima toche bobo machoga ndebe ngo muntu revoko bo machoga. This also matters. Ikara ntoko cha nyomba onyoro moto tari voko for example ela ina pwebeku for example enti matiangi lebanga nti UDA babeke abantu bare week nga enyomba babwati nyomba ekebone ngego chigwa affect etimweri bachora abantu bare week ngende ke nyomba bono ngiriko chigokora gasesenge bachikulya abantu bare voko enyomba yabone ngende gokora tigetsoke muntu ore voko buna bo machoga muntu ore voko roche kaini erinde bono kerwa kubeke line up nari baranyara gocho bono toko ba week candidate utakochorunga ko benyombe yagambire mono abanda most bagochona bare voko na sinini mwanenchi ground ategeto muntu ore voko gochikumurwanira ategeto muntu ore dormant. Yes of course guchichiri cha rete shida lakini mama tumuna bago no line up no bago banga mama tumuna bago banga kero muntu wikabe kwa sai kulingana na buna isogeti na buna are voko yena boyo. Okay, asante sana roche bironi ko bigenda tukumenya kamono senchira here ndonge mwanjo murigerera sangamo na inche bolikeri gobate gochia sere pakanya tiche iyo kulikero go kyobo women rep namba yosimini geresho 72644737 ogotoma ujumbe gosonyari ko wake simia senchira here ndonge etembe ti Facebook na boiko YouTube bolikeri gobate gochia se nyatiche nchaye hanene turoche abagusi matebiri mwachiramo ogusimbalenga bakulige kero kibura ibense abagusi twachiramo utatigo yomo narore project ya Ruto kero muntu ramumaire oyonde maraga mugusi tubuna abagusi bari mega ya matiani no maraga ngororo events chae onyora nini agotarere biye kana bantu mbai au kwanera kwere ndemete ndobiri bigweta para yari bantu mbai omuntu for example na matiani kera achire no gusige kana bokora bantu nero chekaine bona maraga era agotume achiko bagachikuru cha matiani lakini abantu wonsi bare mega ya matiani anda so no ekitu chache north omo kwero mo MP obo are Siruto lakini bono ga nare kunare ngoro nare kuigwa abantu batebe gora ya matiani abantu bago yani kero mugusi abantu abange sibabeta no bare mega ya matiani uri tare mega ya matiani akino mubisi yanda gote nkimo kubetiriya abana abarayi bacha simure kwera gusibure mboro kiro muntu kwenda sabene ndora babeterera lakini omwana ino no yoino bagotanga omwana obandi mamiri makenda ono twanyora omwana itomatiyange nabona tudigere no chi tribe chine digere abakarimu nabanje teru digere lyabagere muna banje teraira paka bakumoroka baba bakumoroka Yesu obo into abagusingi tutachamo tutapoti mwana tutete support mwana ito entugese kugeto keroka nigoroga digere lyabayikoyo bari chi milioni 8 banjire kumo support ni tunende buna no bagotanga turabake abanyamanke yakora bukumake nefso bwento bwate si mwana ito 20 ainda aire keroge keguchigo ono turabwate si tribe tutara tukubwate si abande intuto tigare mega lakini tutegete kero montabe mega ya matiyange ende tumubwate sende gorogari atokorre gas. Okay, yesi kitogo chi gukora senchira irendunge ingani unyari gokurengana yayo mwelio asingencho bijebiro ono monchi murigereri gento nare ko gosaba tinachire ngo gosaba ngo basabande monge chikura 2027 bakorre bite bitara kurukurumega ono mwatrustri abange na kurumega tu abanje terakiriga asba korire teraruka nesere gochi ono nenchi nachira isokere mune YouTube nejenzi jira bonde buno mwana oliyo gonka ariko irete skuru asome ache okaba matenga na chanyore gas ona asome na chiri nimbwate degree na nyore gas nimbwate experience na nyore amasomo nimbwate experience na chiri bono ko basabande ga ngekero kebo woman rep ngene bakorre gas
baka mwami ninga chiuts kweri gukora chiregasi nene gento nare ko basaba inkagari twaro molembe na ene mutige kurwana rwane into bune ibono to avoid mangana gender based violence erinde se ite twaro molembe nabagusi mwezi simwabeta tiatobere mega ya matiangi onero mwana uito to gwitera tiatomo support ende gorogari ache gotokonya moroche uchumi buna yabe se bintu mbichenje bibebuya ara binaro. Okay, asante sana nyati Sokonyora Libaga na wikira nase ki studio chia Getembe isina wikira kabo mwanchomo rigirira ntongwekera umwelio bwa mwana maye bose ayasege ikaro asenjira herendonge chikuraga chinsenya ningira nenkumanya mwana maye yekiunga senjira eyo wikira no iterene serious yakunde na go sabirutaro rigirira borobya.